saya mentangan, saudara dada berzikir saya berulang la ilaha illallah sampai kena air mata saya kan. Rupanya ada yang panggil saya, ada yang bisik di telinga saya. Kamu nyebut terus, kamu pulang, suruh pulang. Kadang masa di depan, kamu pulang lari naik ke lantai 2, ibu Abbasiyah lantai 2 dulu tadi. Nah, kamu lari pulang naik ke lantai 2 ibu Abbasiyah, ajak punya rumah, ajak tetangga semua. Saya waktu itu masih berzikir terus lah, dipukul saya di bahu kayak gini. Tapi siapa yang mukul? Nggak ada. Waktu saya balik nggak ada orang, Yeah. saya balik arah lari. Saya di depan, di belakang, dikejar air. Besar kali arah belakang dia, saya ada jatuhkan sarung saya itu sandal saya lepas semua masuk ke lorong ini. Saya panggil, ayo lorong naik ke lantai 2 semua. Yang dengar panggilan saya masuklah ke lantai 2 tadi itu. Nah, waktu saya masuk ditangkap segini, ada ke lantai 2 penuh separuh leher. Kata yang punya rumah ini, Abbasiyah nih, wah kita hari ini jumpa terakhir, kata dia, maafkan saya. Minta maaf lah kami pikir meninggalkan. Rupanya masuklah kapal di langgar rumah dia. Waktu itu belum ada ya ke lantai 2. Puang datang kapal. Jadi kan goyang rumah kami naik tadi itu. Ya. Jadi kami pikir ya Allah rumahnya sudah dihantam gelombang kan. Rupanya di atas atap ada yang panggil. Keluar, baunya sudah datang. Dia lihat bu, kami kan tidak lihat, kami dalam bilik kan. Kan tidak bilik kemana mau lihat. Nah, di sini saya bilang keluar dulu kita, ada bantuan tuh di atas. Tariklah kan ada pintu tu depan kan ada teras kecil tu. Letaklah atas itu. Berilah kan satu anak saya manjat duluan, ditarik kami satu persatu ke atas. Yang narik orang yang anak saya di dalam kapal tidak ada orang, kapal kosong. Sampai ke atas kapal saya lihat, abah saya bilang kapalnya kok kosong, orangnya kok tidak ada. Saya bilang masinisnya kok tidak ada. Saya bilang mana orangnya? Kata ibu Abbasiyah, wah kapal tidak apa-apa, kita dah aman di atas, katanya. Nangis lagi lah awak, duduk aja zikir-zikir terus, kata dia kan. Ya. Saya duduk juga, zikir la ilaha illallah, buka mata. Gelombang datang lagi saya bilang. Waktu datang gelombang lagi, saya panggil si Abbas nih, yang punya rumah Abbas, gelombang datang lagi kayak mana. Ibu Abbasiyah nih panggil tetangga suruh azan, satu lagi anak polisi anak Medan, azan juga dia. Azan lah, udah azan gelombangnya balik di Allahu Akbar, gelombangnya suruh pecah balik ke laut, kita jadi naik. Rupanya keluarlah penjaga kapal tidur dalamnya. Tanya sama kami, ada apa nih rame-rame di bot saya? Astagfirullahaladzim. Dia tak sadar. Dia nggak sadar kalau udah nyangkut butnya. Dia padahal tadi pagi gombang putar-putar, air laut sudah. Dia nggak sadar dia. Baru kami bilang kamu bangun kok dia kamu udah habis semua. Lagi mabuk? Salah. Kaget lah dia ya. Inilah. Sudah itu baru kami panas kayak ini hari ada anak kecil, orang tua kehausan, kelaparan, minta makan, minta minum dah. Banyak ada mujizat, hanya satu dan kelapa di pinggir tu. Kami tarik ke atas. Ini kelapa sudah ada dengan apa dibilang. Rupanya kapal ini lagi naik dok. Walaupun naik laut ada bahan tukang, ada parang, ada kampak, ada cawan, ada penokok. Ambil parang, belah kelapa, bagi-bagilah. Masuk saya belah kelapa. Sudah itu makin saya lihat kampung habis semua. Ada di kampung. Saya kata, ya Allah, kenapa kampung kami laut semua? Saya bilang kan. Itu lama airnya itu. 9 jam kami di atas kapal. Airnya itu surutnya? Jam 4 sore, jam 5. Jam 5 kami turun. Itu orang laut semua. Hancur semua sini lah ya? Tinggallah mak berlimpangan jalan anak-anak kayak gini. Ibu nampak lah ya? Putus kaki, telanjang semua. Tak ada lagi pakaian. Satu yang saya lihat dapat mak polisi yang pakai baju gini dia, dan sepatunya lengkap. Saya lihat satu telanjang, di sana telanjang. Ya Allah, ataupun nak kamu masih ada baju, saya bilang kan, anak kamu masih ada baju. Alhamdulillah, sudah ada lagi semua. Telanjang semua. Itu di sini apa di mana bu? Di mana-mana semua banyak berlimpangan. Dan sarang-sarang jatuh. Di atas batak itu sampah, di atas beton. Sudah begini. Macam-macam. Ada gambar, tapi saya tak ada gambar. Kami tak bisa foto dulu kan. Bagaimana kita foto, tak ada apa-apa lagi kita foto. Ini kapal ini dalamnya ada airnya apa enggak? Tak ada, kosong. Oh, Kalau ada air kami sudah bagaimana ya? Tapi ini apa? Selepas waktu satu niat itu mainnya berimbangnya saya lambat saya. Rupanya kalau Allah berkehendak sebentar saja. Kun fayakun jadi. Tidak mungkin manusia mungkin Allah. Apa yang kita bawa mati nak? Harta tidak bawa mati, tidak bawa mati harta. Banyak harta kumpul. Siang malam mau jualan, siang malam bekerja. Kumpul uang, mati bawa cuma amal. Kita masih ada umur panjang, masih sehat ya, banyak anak beramal banyak. Jangan dengar salah anak-anak semua ya. Salah itu yang kita bawa. Kalau ayahnya bilang, bangun kamu salat, bangun terus. Salat itu kan lebih bagus daripada tidur. Apalagi salat malam 2 rakaat. Kalau salat malam 2 rakaat salat tahajud, dunia dengan isinya tidak ada bandingannya, tidak bisa dibayar. Jadi Ibu,
itulah. Mohon maaf, selama hidup ibu sholat malam nggak ketinggal ya? Tapi ada juga sekali-kali Sebelum kita bangun. sebelum sebelum tsunami. Sebelum itu saya kan tidak jualan. Saya Tsunami. jualan bertahun-tahun. Jualan sarapan pagi, bangunnya tengah malam. Hmm, Jam 3 bangun saya. tahajud. Sudah agak bangun ke masak. Udah saya masak dulu. Sambil dulu, saya salat dulu. Salat tahajud, salat witir, baru saya masak. Bangunnya paginya sudah subuh. Sudah subuh, sudah salat subuh, bawa gerobak tolak sana, jualan di pelabuhan. Jam 11 sudah habis jualan, saya pulang kayak gini kan. Saya salat dulu dulu. Kalau tidur saya balik pasar lagi. Tiap hari itu saya lakukan. Tapi saya selalu berdoa, ya Allah ya Tuhanku, kau kasihlah kesempatan untuk beribadah lebih kuat lagi. Saya kira saya mengapa? Saya tidak ada apa-apa, anak saya orang miskin sekali. Anak ada 4, suami dah lama meninggal. Suami saya orang Batak. Ibu orang Aceh. Marga Seregar suami saya. Anaknya berapa? Anaknya 4. Masih hidup Suami semua. saya dah 20 tahun tidak ada suami. Saya ibu tunggal. Tapi selalu kita tawakal. Berusahalah kita, berusaha apa yang bisa kita kerjakan. Jadi jangan tinggal salat, itu saja. Karena kata orang salat dipermudahkan semua. Anak-anak ini jangan tinggal salat. Dari kecil didik dia apa. Sudah besar. Nah kayak gini sudah bisa bangun pagi ya, salat ya, makanya pergi ke masjid. Salat tadi itu banyak pahalanya, banyak pahalanya. Karena orang lagi tidur nyenyak, kita sudah menajar dengan Allah Ta'ala. Nama ibu siapa? Namanya Bundia. Bundia. Orang panggil saya Wak Kolak. Kolak. Kolak itu ubi, pisang, nangka, kolang kaling dan masak saya tuna. Saya asal pagi-pagi dah tolak berapa, saya minta ya Allah. Umur ibu berapa? Sudah 69, mau 70 nih. Sudah Masih sehat.